kata yang punya pembuangannya ini tidak bisa membuang air. Oke, gimana caranya? Kalau ini semuanya normal, cuman dia kendalanya tidak bisa membuang air kata yang punya. Oke, sekarang kita cek bagian-bagiannya. Pertama, kita harus buka bagian belakangnya. Pertama kita buka bagian belakangnya ini, ada 2 baut di sana. Oke, dibuka bro. Ini dikerjakan sama asisten saya ini yang baru ini.